Basıp jibereyik, sol meni. Точка bar deydi, sonı basıp jibersin deydi ǵoy. O, inim, basıp jibere ǵoysa. Boldı endi, mine, kadastrda tanısıń bolsa, bir knopkası bar, basıp jibereyik, sol meni. Aw, sol knopkasın basıp jiberse boldı ǵoy. Aw, qalay, kadastrda amansań ba? Ey, jańa notariustan shıǵıp edim. Jańa hújjet boyınsha da, sizlerde mına kadastrda bir точка bar deydi, sonı basıp jibersin deydi ǵoy. Aw, yaqshı, yaqshı. Yaqshı, boldı, túsindiremen házir, aǵa. Húrmetli puqaralar, jer maydanǵa, turaq jay imaratqa yamasa naturaq imaratlarǵa kadastr pasportın rásmiylestiriw, mámleketlik dizimnen ótkeriw yamasa notarial mákemelerge maǵlıwmat beriw bir knopka menen ámelge asırılmaydı. Olardıń nızamshılıqta belgilengen tártip hám basqıshları bar. Solardı ámelge asırǵannan keyin kadastr hújjeti rásmiylestiredi. Házir, bir minut. Alo. A, yaqshı, yaqshı. Boldı, túsindim. Aw, ne qıldıń, inim, ne qıldıń? Jańa basatın jerdi bastıń ba? Basıp jiberse. Ájaǵa, siziń hújjetińiz belgilengen tártipte basqıshlardan ótkennen keyin nızamlı tártipte alasız hújjetińizdi. Yaq, inim, basıp jiberse, men asıǵıp turıp edim, men baslatırıp bolsam, mınaw ma? Oǵan tiymeń, óshirip alasız kompyuter. Basıp jibersem boldı, ya? Sabır etiń, ájaǵa. Boldı. Boldı, boldı, yaqshı. Aw, inim, basıp jibere ǵoysa. Aw, ájaǵa, túsindirip ayttım ǵoy jańa sizge. Ey, yaq, men ana esikte knopkanı basıp jiber dep atırman, shıǵıp kete almay atırman, basıp jiber.